Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon nina Tuhan Jehovah, ianggo halak partigori mangolu do binahen ni si hot-hotna marhapor seaon, alai anggo di halak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, para si rohana sumurung. Maulea tema rohanami tuho, ala dijauho hami tu pakirimon di hangoluan saleleng nilelengna. Sailehon matondim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akana di banua gijangi. Pargogo imahami manaluhon saluhutna, naeng mangambat hami tu hasonangan. Sai paganda hapor seaon, pakirimon, dohot pamopomon ni rohanami. Asa monang hami ro di ujungna, laho manjalo tupali hami di jolom, ala ni anakmu, Tuhan Yesus si pangului. Amin. Unang terlalap di hata, tulus sigop jambarmi, dang dapot hasonangan, molo godang sabatmi. Tangihon hamu mapatik ni debata, imas yang 2 Timotius sada ayat 7 sahatu ayat 8. Ai dilehon debata do tu hita tondi hagogoon, tondi haholongon, tondi pangarajion diri, dada tondi hatahuton. Onpe unang homaila makatidakon tu hatai, jala unang hailahon ahu natar hurung humokop ibana. Dohot maho tahe manghokop barita nauli, sian hagogooni debata. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugoi mahabi, mangolong nomor tupatikni. Amin. Saho didok roham nasotama bedohot dan pola lani dosam umpai nasut dan pongot ainu ngasai dosami digarar Tuhan Yesusi nang sai hidup sami. Apor seai mahatahi ai hidup haluan aposi Tuhan Yesusi mudernai magolom ai nanggok dosa rohami maluahon
potima dosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasuhatu dosan, sitopana sana adong. Paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan hula hami marhite-hitesian pangalosian nami di patikmu. Ima marhitesian tubu-tubu ni rohanami naroai. Nang sian pakatiaw nami na soture. Ro di pangoloyon nami di hisap-hisap ni rohanami. Natama situtu doho na uhum hami alani dosa nami i. Alai na torsosol bagi dohami nuaeng alani i. Asi maroham di hami ale di batanami. Pardenggan basa jala parasi rohadoho alani anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruma tondi porbadia turuhan nami be. Asa tarbahen hami mangoloiho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan nasora sudah. Na pinar bagabagam di akan naparsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata haringot tu hasesani dosa. Songonondo hatani de Jehovah. Unang ho mabiar, ai ahu dos siluluhon ho. Nunga pola hujau guarmu, au napunaho. Hasangapon madir bata na digijang. Amin. Tangihon hamu mahatani debata turpuk epistel di minggu pitu dung Trinitatisom tarsurat di Amos pitu ayat sada sahatro di ayat onom. Songonondo di pataridahon Tuhan Jehovah tuau. Idama juma dihon si hapor ibana. Dimulana martumbur duhut-duhut ni panabian jala idama sagak doi dung manabi rajai. Jadi dungsun siap digagat suan-suan ni tanoi nikuma. Ale Tuhan Jehovah sai marpamuati maroham. Tung behama panahani si Jakob jongjong aina met-met do ibana. Jadi marpangulahi marohani Jehovah taringot tusi. Dang jadi saut nina Jehovah. Songonondo di pataridahon Tuhan Jehovah tuau. Idama dipio Tuhan Jehovah maapi lao manorui. Nunga pola disudahon lung boloni si sudahon dohot partaliani. Jadi nikuma ale Tuhan Jehovah wa pasadima tungbehama panahani Jakob jongjong aina met-met do ibana. Jadi marpangulahi marohani Jehovah taringotusi. Dohot ipe dang jadi saut nina Tuhan Jehovah. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jala na umpeopsa. Ringkas mata babu
Taboan magowarna tua kajomai Torobna somananda Yesus Tuhatai Si puistiawani aidi luhari Taboan magowarna tua kajomai Tahati dakon maha porseao tai, songon nahina tindakon idongata sa porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea dibata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosa, na tumo palangit dohatan. Au porsea Yesus Kristus, anak dibata Jehova Nasare, imana tinubuhoni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang sohalubuhan. Ido tuhata na tumo na bernit di bahu manisilatus na mate tarpaja do ibana di hau penersila na tua tuduhan toru dumi tanah na molak mamulu di hari patoluhon na mate tarjurgo bahwa kudu tisiamun de bata Jehova amanai pargogo na suatu dosani tisima ibana palwalak sogot tanah mahumi halak mamulu do mate au persea jala adong sada huria nabadia huria hatopani hala Kristen akan nabadia dohot hasa dosa dohot hatai namandok mulak mangun sogot tadi mahalak namate dohot hamoluan sura sudu amin. Selamat hari Minggu untuk kita semua, Shalom. Saya akan membacakan beberapa warta jemaat yang penting untuk kita ingat, kita dengarkan. Pertama, nama minggu adalah minggu ke-7 setelah Trinitatis, menang minggu Papi Tuhon Dung Trinitatis. Dapat topik hiras niroha makatahon hasit tongan, berani menyuarakan kebenaran. Pelayan kebaktian kita hari ini, kita bersyukur karena hari ini di tengah-tengah kita pembawa firman kita adalah Pendeta Daniel Tarualiasi Harahap Kadep Marturia HKBP. Terima kasih Amang Pendeta, selamat datang di Gereja HKBP Bandung Reformanda. Poin keempat, persembahan minggu ke-7 Dung Trinitatis. Hari ini Minggu 14 Juli ibadah pukul 7.30, pukul 10 dan 16.30 kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar, 1 amplop untuk huria, pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop lagi khusus untuk mendukung dana program dan anggaran 2024. Poin 5, Jemaat Manda. Mulai hari ini Minggu 14 Juli telah diterima menjadi Jemaat Manda atau titipan HKBP Bandung Reformanda Saudari Natanara Silaban dari HKBP Subang Resort Subang beralamat Jalan Cimluit Gang Rahayu 2 nomor 48 masuk dalam sektor 345. Poin 6, ibadah penghiburan. Hari ini setelah ibadah pukul 10 bertempat di gereja akan dilaksanakan ibadah penghiburan bagi keluarga Amang Elsa Panjaitan, Ibu Nauli Natalia Boru Hutagaol atas meninggalnya Bapak P. Hutagaol, Opung Moses Hutagaol, Bapak dari Ibu Natalia, Ibu Nauli Natalia Boru Hutagaol pada tanggal 17 Juni 2024 yang lalu di Purwakarta. Kami mengundang jemaat sektor 7, 8, 12 Mabansel Tim diundang untuk mengikutinya. Kemudian keluarga Dr. Edison Nainggolan MSI, Inang Sintua Pinondang Rosmaidana Baban, pada hari Selasa 16 Juli jam 18.00 bertempat di Jalan Cijaura Girang 5 nomor 8 Bandung. Paralado HKBP Bandung Reformanda akan melaksanakan sermon paralado sekaligus ibadah penghiburan bagi keluarga Dr. Edison Nainggolan dan Inang Boru Nababan atas meninggalnya Nyonya Tiuria Nababan Boru Siltonga, ibu dari Sintua Pinondang Nainggolan Boru Nababan pada tanggal 25 Juni yang lalu.
Poin 8, Sinode HKBP Distrik ke-18 Jabar Tengdi. Pada hari Senin, Selasa, 15-16 Juli 2024 bertempat di The Jayakarta Suites Hotel and Resort, Jalan Insinyur Haji Juanda nomor 381A, Dago, Kota Bandung, akan dilaksanakan Sinode HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi. Yang akan mengikuti Sinode Distrik adalah Pendeta Burhan Sianturi, Pendeta Resort, Sintua Tumpak Yahya Simangunsong, utusan Sintua, Inang Onggungani Silitonga sebagai utusan jemaat, Sintua Yani Arta Masniari Sidabutar Boru Sinaga, utusan Sinode Godang. Materi Sinode memilih calon preses, memilih majelis pekerja Sinode, menang MPS, memilih ketua dan anggota badan audit distrik, memilih majelis pekerja Sinode Distrik MPSD, dan memilih panitia Sinode Godang dan Warnasari. Poin 9, PGIW Jawa Barat, pelatihan konselor perspektif korban kekerasan berbasis gender atau KBG pada hari Senin sampai Kamis tanggal 15 sampai 18 Juli bertempat di Wisma Sinode GKP Jalan Dewi Sartika 119 Bandung. Akan dilaksanakan pelatihan konselor untuk para pendeta, penatua, dan konselor di gereja yang akan berlangsung selama 4 hari. Gereja kita mengutus Sintua Tiur Mida Borusi Hombing dan Nyonya Sintua Dumaria T. Panggabean Borusi Hombing untuk mengikuti acara tersebut. Poin 11, pertanyaan sektor. Pertanyaan sektor dalam minggu ini, pertama sektor Mabansel Tim dan sektor Dago, yaitu pada tanggal 19 Juli 2024 pada pukul Mabansel Tim pada pukul 18 bertempat di keluarga Edison Nenggolan Sintua P. Boru Nababan, yaitu di Jalan Cijaura Girang 5 nomor 8. Dan kemudian sektor Dago tanggal 19 Juli jam 19.00 bertempat di keluarga R. Silalahi Boru Sinaga di Kompleks Gria Bukit Mas 2, Blok D2 nomor 13. Dan kemudian sektor RAAP pada Sabtu 20 Juli jam 18.00 bertempat di kediaman keluarga CH Dolok Saribu Boru Silitonga yang bertempat di Jalan Permata Indah Blok A nomor 9 Cisaranten Kulon Arcamanik Bandung. Khusus pertanyaan sektor Mabansel Tim Jumat 19 Juli dilaksanakan juga ibadah penghiburan pada keluarga Edison Nenggolan Sintua P. Boru Nababan atas meninggalnya Ibu mertua Nyonya Tiuria Nababan Boru Silitonga pada tanggal 5 Juni yang lalu. Jemaat sektor 7, 8, 12 Mabansel Tim diundang untuk mengikutinya. Selanjutnya berita Dewan Koinonia, seksi sekolah minggu. Mulai hari Minggu tanggal 21 Juli, sekolah minggu akan melakukan pemisahan ibadah menjadi 2 kelompok, yaitu kelompok balita 0 tahun sampai kelas 1, pada kelompok balita yaitu 0 tahun sampai 6 tahun, kemudian dan sampai kelas 6 SD 11 tahun, dan selanjutnya kelompok kelas 1 sampai kelas 3 SMP yaitu 12 sampai 15 tahun. Dan berita dari seksi perempuan, Paduan Suara Wanita Abigail melaksanakan kunjungan gerejawi pada hari Minggu tanggal 21 Juli 2024, kunjungan ke gereja Kristen Pasundan Awiligar, Jalan Awiligar Raya nomor 55 Bandung. Dan selanjutnya kita juga sudah tahu, ada yang tahu beberapa bahwa gereja kita yaitu Paduan Suara Seksi Perempuan HKBP Bandung Reformanda mendapatkan juara harapan 1 pada Festival Kor Sedistrik 18. Tepuk tangan untuk kita semua. Kiranya SPH Reformanda semakin semangat dalam memuji Tuhan dan dalam pelayanannya. Semoga pada festival berikutnya harapannya terbuang menjadi juara 1. Amin. Amin. Berita Dewan Marturia yaitu ibadah doa bulanan pada hari Senin 15 Juli besok bertempat di gereja kita akan dilaksanakan ibadah doa bulanan pada bulan Juli, yaitu firman Tuhan dilayankan oleh pendeta Erhan Nababan. Seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Poin 14, pada hari Minggu 14 Juli dalam ibadah Minggu pukul 10 hari ini setelah khotbah, gereja kita akan memberikan bantuan pendidikan kepada jemaat dan non-jemaat HKBP Bandung Reformanda, yaitu anak pegawai gereja yang telah memenuhi syarat
tingkat pendidikan SD sampai dengan perguruan tinggi, dan penyerahan apresiasi pendidikan, apresiasi prestasi pendidikan 2024 bagi jemaat di tingkat pendidikan SD sampai dengan perguruan tinggi yang telah menyampaikan laporan pendidikan sesuai persyaratan yang telah diumumkan sebelumnya. Nama-nama dari para penerima bantuan dan penerima prestasi pendidikan ada tertera dalam warta jemaat kita. Selanjutnya, ucapan selamat ulang tahun. Para Lado dan Jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 8 sampai 14 Juli 2024. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam, kami undang untuk berdiri yang berulang tahun. Firman Tuhan tertulis dalam Mazmur 37 ayat 4. Dan bergembiralah karena Tuhan, maka Ia akan memberikan kepadamu apa yang diinginkan hatimu. Jala halo mohon Jahoba, jadi lehononna matuho, pinangido niroham. Selamat ulang tahun Amang Inang, dan mungkin ada yang sedang mengikuti live streaming di rumah. Dan berita keuangan. Berita keuangan sepanjang minggu ini, total penerimaan keseluruhan Rp25.227.321. Dan penerimaan Huria A plus B terdiri dari Rp11.730.850 untuk sentralisasi Rp7.277.050 dan untuk pembangunan Rp5.969.421, lain-lain Rp250.000. Demikian warta jemaat untuk kita sepanjang minggu ini. Tuhan memberkati kita semua. Immanuel.
ni debata na sumurung siam saluhutna roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu kam Yesus Kristus wingot ngalu bira 10 tahun dan tuhuriata reformanda kami. Patandakon mamu sediriku o Pandita Daniel taruliasi harahap sonari kami marhubas di kantor pusat songon kepala departemen Marturia inapta Marta Boris Regar tulu dak dana di basa-basa tu kami. Kebetulan sada dak danaki masih dan tinggal di Bandung. Naman dulu dak danaki do kami tu son utelepon Pandita taboy do kami martiki di reformanda badi do nasida naulia bang ninna alani doro kami tu son manginang horas manhita. Hatani debata tu kita saluhutna di minggu na baruon. Iman anienet siang Evangelium Markus bindu onom mamuka maisian ayat 14 sahro di 20 sia. Ujahama di tonga-tongata tapai ihud ma di bagasan roha. Jadi tarbigi mai tu Raja Herodes nunga tarbarita guarni Yesus pola dido nunga hehe si Johannes Pandidi sian akkana mate ido alana umbahen parhaguguun si songoni ibana adong mana mando si Elia do ibana na asing mando muse mando panurirang do ibana sumantu aka panurirang na julu ale anggo si Herodes dung di BGI say ninna do si Johannes nong hugo tabi uluna ido dipahehe. Ay disuruh si Herodes ido na jolo na manakup si Johannes dohot makurukon siala si Herodias parhi dihutani anggina si Filipus naong nilakupna. Ay dido si Johannes dotu si Herodes dang jadi diho anggi borumi. Jadi hosomma rohani si Herodiasi di ibana. Say naing bunuon na do ibana. Alai dangtar patupasa. Ay namabir do si Herodes mida si Johannes. Ala na ditadda do ibana halak na tigo roha. Jalan na botor. Jadi diondingi do ibana. Jala boha-bohaon do rohana umbigi jamitana. Hugut di halomohon hatana. Dungi jupang maari naune, ima ari hatutubu ni si Herodes. Dina membahen panganon ujuan ibana di akan nasangap dohot di aka induk ni soldadu ro di akan na raja sian halak Galilea. Jadi bongot ma boru ni si Herodias tu bagasan manortor. Jadi soloma mata ni si Herodes dohot aka dongan na disi. Gabi didok rajaima tu borui. Pangido siya nau manang dia lomoni roham lehonoku do itu ho. Laos di uari hondo tu boru-borui manang dia pe si pangido omi rodi na satonga ni harajoki saina lehonoku do. Jadi ruar ma boru-borui mando tu inangna ma pangidoku. Jadi dido ibana ma ulu ni si Johannes Pandidi ma. Jadi humalapu ma ibana bongot tu adopan ni rajai di pangido ma. Sonari ma lehom tu au di atas pinggan ulu ni si Johannes Pandidi. Marsak si tutu ma rohani rajai. Ale ala ni akka uarina dohot ala ni akka naginokon nai. Dang olo ibana pa ujaton boru-borui. Jalama mitor disuruh rajai ma hupasna sada. Didokon ma ibana mangalap ulu ni si Johannesi. Gabe lao mahupasi manggotap uluna di bagasan hurungani. Jadi diboan ma ulunai di atas pinggang. Dipasak ma tu anak borui. Jala boru-borui ma mangalehot satu inangna. Asa dung di bege akasisian ni si Johannes nama sai Roma nasida dibuat ma bakena jala ditanum imasahakna. Hurian itu kam Yesus Kristus adong tolu manang opak tokoh di barita na tajahanakin.
taringot tu setabi na diponggol si Herodes ulu ni si Johannes Pandidi ala dipangido boru ni si Herodias imana tiki manortor ido pangiduan nanna na parjolo tokoh na parjolo ima si Herodias tuad lain manang ripeni Raja Herodes di pabua do tu kita natajahanakin dimulana anggi boru ni si Herodes do si Herodiasi alesat tabi dilakup si Herodes ma ibana dibahen magabi jolmana gabi ripena dipicang panurirang Johannes ma halakina dua si Herodes do si Herodiasi ido dang jadi buatonmu anggi borum ninna gabi sugoma jukma rohani si Herodias jalamar hosom maibana di bagasan rohana disada tiki ikon tubolonna ikon balosononda dendam ikon bunuon nama si Johannes Pandidi aleleling dang tarpatu pasa ala diondingi si Herodias si Herodes si Johannes Pandidi alai terus do dipaima si Herodias sadi hari marotik kina bui balosonon na dendam na yata bata di do tubul martubul membalas son dendam Roma tiki naune ditiki pesta hatu tubuh ni si Johannes si Herodes manortor maburuna dang didok di son guarna ale mangihuton sejarawan Yahudi si Salome do guarna boru ni si Herodiasi ala ni solo ni rohani raja ido akan nasangap na ginokon nai haruar mahatana ahado si pangidommu sianau pola maruari marsumpah ibana satonga harajau kipe uleo pe tuhoninna lari manak borui didapoton mainongna ma pangidokku nina ro mainongna mando ulu ni si Johannes di atas pinggan jala ngatari kok raja di Uarina saukma disuruh mana mahupas soldaduna sada mangalap ulu ni si Johannes Pandidi di hurungan amang inang manda dopot tak parsiajaran na arga siani molo tabereng sian suduk ni si Herodias na parjolo mace jorbuk si tutu do HP kosong mace jorbuk si tutu do HP kosong kebencian sakit hati yang dipendam, dendam. Dan jadi si ulah honoton HP marhosom. Apalagi molo martagi iba martubul. Membalosson. Acik ni roha membalosson hosomi. Dido dosa marparbuehon dosa. Dosa selalu membuahkan dosa. Hajahaton makorhon hajahaton. Alani hosomi. Di horkon ma hajahaton na asing ima pamunuon. Ditogihon hosomino si Herodias lo mamunu si Johannes Pandidi. Manginang molotajaha di Bibel adong dosa ada tokoh Alkitab. Namar hasil mengatasi kosong. Mengatasi sudul, tubul na di bagasan rokanay. Isemay, sesau. Digabus yang gina do si Jacob do ibana, ditakko pasu-pasu na siya ibana. Na tu ibanay. Jala martubol do si Esau, ikom bunuok kuang gikunin na. Alay di bagasan partikian, boy do di atas si ibana dendam nai. Dang saut dibunuh ibana si Jacob. Ale sebaliknya adong do toko nang di Bibeli na gagal mengatasi kosomna isemai si Kain ma misalna. Amang inang maparsiajaran siak kita di son. Dakolan bau HP naboi martubol naboi menyimpan dendam. Paropuan HP bui do HP menyimpan dendam. Si Herodias ma contohna. Jadi dendam itu rupanya bukan monopoli laki-laki. Membalaskan dendam. Perempuan juga bisa rupanya membalaskan dendamnya. Salah satu contohnya si Herodias. Nalani molotajaha sonari baritaon ahaman yang dapat kita. Parjolo tentu unang muru
molo dipicang. Nah cik do rohani si Herodias ala dipicang ibana. Ala setabi ala mangalaku ibana doho si Herodes. Yang giburuni si Herodes do ibana. Ripena ima si Filipus. Alai. Do si Herodes si mana marmainan. Jala dipicang si Yohanes acik marohana. Jala tubuh madendam di piara ibana madendami. Imana parjolo. Unang muruk molo dipicang. Apalagi molo salah iba. Molo sanga pe muruk iba ala dipicang. Si pata takolan ala sitong. Salah pe iba ulo do iba muruk molo dipicang. Molo sanga muruk iba dipicang hatok mamobun. Hatok mamobun rimasi. Jangan pernah memelihara kemarahan terlalu lama. Kenapa? Karena kemarahan yang dipelihara terlalu lama membawa kita kepada kebencian. Dan kebencian itu mendorong kita kepada kejahatan lain. Si Herodias ima contohnya. Tumago do iba mangolu di bagasan panopotion. Hidup dalam pengakuan, hidup dalam pertobatan, hidup dalam pengampunan. Membebaskan diri kita dari kemarahan, dari sakit hati, dari kebencian dan dendam. Ima parjolo neng buatota. Asa dong parsiajaran tu kita amang inang sien barita nata jahanakin. Tokoh napa duahon ima si boru ni si Herodiasi. Nakin ngahudo anggo di Bibel dang di surat Goarna. Sejarawan ni Yahudi do namando Goarna si Salome. Dang di pabuasa dia umurna. Bajar-bajar dope manang nong dewasa. Dang dido na nunga dewasa imana. Alena pasti dohok do ibana terlibat dalam pembunuhan ni si Yohanes Pandidii. Mungkin salah satu contoh musi parsiajaran tu kita. Mace murado HP. Togi honoton anak niba boru niba sadiri. Lau mangula na jahat. Karena mamaknya yang memerintahkan, ibunya yang memerintahkan. Salome ikut. Dia meminta, dia tidak meminta yang lain-lain. Tuahama gunana di mana setabi ulu ni si Yohanesi di atas pinggani. Nang ada gunana di mana. Ale-ale ido disuruh nong na. Gabi dipangido ibana tu rajai. Leo matuau ulu ni si Yohanes di atas pinggan. Tuaha di mana mi? Amang inang ini juga sebuah pelajaran berharga bagi kita. Ternyata kita sebagai orang tua juga bisa sangat besar pengaruhnya kepada anak kita, laki atau perempuan. Dan kita juga sebagai anak, mungkin juga semakin dewasa seorang anak bisa belajar. Dan sudah HP pangiduan nina toras ikonuluan. Adong do hatani di bata namando ikonuluan do iba. Di hatani di bata asasiat di jolma. 99,9% permintaan orang tua mungkin dituruti. Tapi mungkin ada 0, sekian persen ketika kita juga harus belajar mengatakan tidak kepada orang tua kita. Yaitu ketika permintaan itu bertentangan dengan hukum, bertentangan dengan moral, bertentangan dengan hati nurani, bertentangan dengan Tuhan. Mari kita boru ni si Herodias, si Salome, dapat kita mesti sada parsiajaran. Saliling hombar tu hatani di mata, saliling hombar tu uhum, saliling hombar tu panggora ni roa, uluan do pangiluan na toras niba. Ale molo maralo, dang jadi uluan. Ikon umundu, ikon umbiar, ikon umposdo rohata di dibata asamida jolma, termasuk mida na torasta sadiri. Imana paduahon? Ale dang pola gudang boi dohonotna ala dang taboto nga dewasa ibana manang dana dope yang sangat tergantung pada orang tuanya. Ale adong toko na patuluhon ima si Herodes sadiri. Ima si Herodes na didok na lison, ima anak ni si Herodes Agung na manggomgom di zaman hatudubu ni Yesus. Molo tajaha di Markusi, sasitong na positif do digombarkon panurat Evangelium Markus taringot tu Raja Herodes.
Di do ibana mabir do rajai tu panurirang Johannes ala ditadda do halak na tigo roha jalan na botor do Johannes pandidi. Ala ni dondingi ibana memang dihurukkan imana do si Johannes pandidi ala ni pangiduan ni si Herodias ripena. Ale diondingi Raja Herodes do si Johannes asa unang dipamate. Saya buah-buahaon do rohana molo marjamita si Johannes pandidi tajahan akib. Jala di halomoni bana do jamita ni si Johannes alai dang sampai dang saha tu paubahon parangena. Ditiki di pesta honi mana hatu tubuna menarik doa manginang holan dua halak do di Bibel na di pabua mamestahon hatu tubuna. Na parjolo ima Raja Herodes songon natajahan akin. Na paduahon Raja Parao. Ima di Sada Musa 40 ayat 20. Holan dua ido na di pabua mamestahon hatu tubuna di Bibel. Alanido sanga dia ke gereja parjolo agak negatif mamereng pesta hatu tubu. Ala holan na dua ido na mamestahon hatu tubuna di Bibel Raja Parao. Dungi Raja Herodes duaca Raja Nasohasea. Ale sonari daong. Ale tong doi konjamok kita melomar pesta ulang tahun. Di joibana ma di pesta ulang tahun nai hatu tubuh nai akan nasangap akar na raja di bangsoi mangan minum termasuk dora minum manggur di son. Dungi manortori ma buru ni si Herodiasi. Memang termasuk do buru nai ala marhaha maranggi do ibana nang pe asing ina tu si Filipus. Dungi soloma rohani rajai. Do akan nasangapi mungkin ala ni pakor ni anggur maon. Di do ibana ma si pangidomu sianao. Pola maruari, pola bersumpah ibana mando. Molo di pangidoho satonga pe harajoki uleo tuho. Angguau mando hatani tua de, hatani anggur de. Ala ni unang pagudaku minum anggur minum tua kita. Aso nang murah-murah mandok kata. Nang mungkin minum aku lagi marpesta. HP Roma buru ni si Herodiason, si Salome di do ulu ni si Johannes maleo tuau. Dang taruca ibana me, dang boy be di cau ibana uari nai. Jadi hasomalan ni raja doi amang inang sian na julo saat tunuain sahali mandok kata raja dang boy ucaton na hatanai. Apalagi molonga maruari bersumpah ibana. Terpaksa ma di lo ni mana ma pangiduan ni boru ni si Herodiasi isuri mana ma Monggol ulu ni si Johannes. Anggo di najulu mace hacik doi tu si Johannes. Anggo tradisi najulu tumago doi ba mati di parporangan daripada mate di tangan ni paropuan. On paropuan do na pamate ho ni mana. Acitian di anggo di halak jauh di najulu tumago doi ba mate di parporangan. Ale songoni mana masa. Nah, suku-suku ama parsiajaran na arga tu kita. Sian si Herodes rajaon. Unang pamurahu merjaci. Rajai diri. Lumobi uju las rohatta, uju sonang, uju marpesta kita. Rajai diri. Lumobi uju las rohatta, uju sonak kita. Adong do hata nabi su namando unang marjaci ditikilas rohaniba. Ala pamurahu do kita sumal na marjaci molo lagi sonang. Jala macebora anon lau manggarari. Nah sadanari biado molo sanga kita marjabji hape salah. Mansalahi uhum, mansalahi moral janji. Anggo kita songon halak Kristen ikon barani do kita mangucap janji. Di Bibel adong dosa ada tokoh na pamurahu marjabji tong gabe korban halak na asing. Isemai
Ima sada panguhum na margoar si Jepta. Mardasar ibana pamurahu. Dido ibana molo monang au sian parporangan manang aha manang ICP na parjulu ruar sian jabuku hupelehon ninna. Monang may mana di parporangan, mula may mana tu jabu, haluar ma parjolo sahali anak boruna. Gabi di pelehon ibana ma anak borune. Ido nazar, ido janji na salah. Dang adong kewajiban moral ta membayar janji molo salah doi. Ikon ucapan doi. Tontu mengucati ikon di bagasan panopotion dosa salah mau Tuhan. Tarsor omar janji. Maralau do janji kutu uhum. Aso nang 2 kali kita marsala. Ido naso diulahon si Raja Herodes mungkin ala raja ibana. Harga dirina, hasomalan, budaya ditiki, naso ucaton ni raja, hata nang sanga, ruar siap pangamangan na. Alihanggo kita halak Kristen molotaboto do salah, hatap tai, salah janji tai. Ikombarani do kita manopoti dosa, salah mau Tuhan. Tarsora umar janji. Ikon ucatoku ma janjiku. Ale tentu unang pakatopu, unang pamurahu mengucap janji. Siose padan magwarne. Ima sian si Herodes. Ale dong tokoh na patuluhon sa sitong na absen do ibana di cerita nakim. Ima si Johannes Pandidi. Nga di bagasan kurungan ibana dang tap di abua di si ahahatana bia sikap na ujuro hupasi neng mamonggol uluna. Absen do ibana. Holan di do mace hosom rohani si Herodias tu panurirangi ala dipicang panurirangi ibana dohok si Herodisi. Alai sian turpu sian buku na asing bui do tajaha mace gudang taringot si Johannes Pandidi. Taboto do pangulaw ni si Johannes Pandidi imasadan panurirang nabalga di antara pada nerubi do pada nebaru mace posido jamitana nian lomandasdasi asa muba roha do pangalaho ni bangsoi yado di do ibana molota jaha di Matius bindu tolu yado di do ibana tua kaparise tua kasaduse ima aka toko-toko masyarakat ujui anak ni ulo ninna. Barani mana mando ala munafi halak parise halak sadusei. Dido ibana anak ni ulo. Unang ripu hamu malua hamu sian picang-picang ni Jakuba. Dido ibana tu halak Jahudi nasai bangga ala pinopar ni si Abraham ibana dido si Johannes Pandidi. Boy do bayanon ni debata batuon gabi anak ni si Abraham. Sotong diripu hamu, dibangga-bangga kamu, anak ni siya brahapamu. Gabi malua hamu, siyan, picang-picang ni Jakuba. Nunga pola ape, take, kapa, tudaling ni hau, si tabaw ma, nasa hau, naso marparbuye kon nadinggam, di do ibana. Mula tajaha di Lukas 3 ayat 14 di do ibana, di jamitana, tuaka soldadu. Tuaka tentara. Dido imana di jamitana. Unang dobo. Unang rampok nina. Unang merampok. Unang susai rakyat. Hasabab poma gaji muna nina. Isi barani mando. Itu tentara sungani. Anggo reformanda barani do alena jolo. Anggo waing dak yakin au. Anggo na jolo porsia do au. Boto di. Ali anggo waing isi barani. Mamicang tentara. Ama parsiajaran tu kita manginang sian si Johannes Pandidion. Toktong mahatahon nasitong. Toktong mahatahon nasitong. Dang gabi mate kita alani. Dang sude na mandok nasitong mate martir songon si Johannes Pandidi daw. Paling susah sa otik. Unang tapa borak-borak. Sakanakan molotadok nasitong pitor mate kita songon si Johannes Pandidi daw. Au kanup rotu garijata mace terkesando tu silang na dilangkata tahun. Takas do hutan dar si tekta ala sarupa do ala do ngaku doi
Sarupa dokok na merancang AKBP Serpong hudok tu si Jemi Purba. Tondi ido na mengajari ho membain silang ni reformandai marsuga-suga niku. Sahali nari hudok doi mana suku kamu mah. Tondi ido dak kosa diri iniku. Tondi ido na mengajari ho membain silang ni reformandai marsuga-suga. Ngasilang marsuga muse. Ale amanginang sotung diripu hamu ganuk dihatau kamu nasitong pitor gabe diparsilako kamu daw. Belum tentu daw. Sonang dong ngoluta. Sonang dong ngoluta. Adong do memang sadatiki. Adong mo memang sadatiki ikon taonota na mauli aledang saliling na. Ala ni unang pabiarku kita mandok nasitongi. Unang pabiarku, unang masidaliak kita. Gabi bakol kita mandok nasitong alam mabiar kita anon. Gabi taonok kuma songon si Johannes Pandidi, songon Yesus natar silangi. Belum tentu. Macam geleng do silang. Nah, dilayan Tuhani situ huta. Alai une manang so une ikon hata honot tado nasitong. Sude kita manang sadi hari pe manang dalam kondisi dia pe sude kita ikon mangula hukut mandok nasitong. Duaca amanginang. De bahala ulo mandok nasitong ale dang ulo mangula hotsa. Ale de bahala ulo mangula hon nasitong ale bakol rohana mandok nasitongi. Cukup mau mangula hon ni. Mabiari mana? Acit anon rohani dongan alani ku ulama nasitongi ale ang godongan urusan namai. Dua codo narik rikok di kita. Mandok hukut mangula hon nasitongi. Ale dakolani. Sudah kita ikon marlambok ni roha. Sudah kita ikon marlambok ni roha. Ikon dinggan marhata dokok markomunikasi. Sotung tabain si Johannes Pandidi gabi si dalian. Lomotta do mandok si dohonon. Bui do kita sakaras-karas na mandok si dohonon daw. Ikon lambok do kita. Ido di Kolose 4 ayat 6. Sai tong malambok hatamuna songon na siniraan asa botoon muna alus na patut tu ganup jolma. Dido apostelido ganup toktong malambok hatamuna songon na siniraan. Jala di Galatia 6 ayat sada dido apostel Paulus ali akadongan molotung tarsomong jolma mardusa pature-ture ma ibana marhite-hite tondi na lambok. Ale huhut rajai diri sotung dohot to tarujon. Manugi kondongan pe tong doi kon marhite tondi na lambo. Alani nang jadi bayanota pakiota gabi sidalian bebas do kita. Mandok si dohonota. Daun tong doi kondenggam ikon lambo kita makatai. Amanginang molo di pesta adat. Molo di pesta adat, hita mabangso na lumambo makatay. Berek kamu pakatayon di pesta adati. Songoni malambo na, songoni maserep ni rohana. Alay, dungsay pesta, nangbe. Hata ni di bataman do, dakolan di pesta ikon lambo ita makatay. Ikon denggan ita makatay. Lumobi di ulaon di ngulu siapari ikon lambok do kita ikon dinggan do kita makatai dakolan di pesta alena parbudi siap parbudi sahali sude kita ikon mangihuton Yesus manguloi debata sude kita ikon mangihuton Yesus manguloi debata. Sadia pe konsekuensi, sadia pe tuhor, sadia pe argana. Na ikon gararota. Sude kita ikon mangihuton Yesus mangului debata. Mandok na sito. Mangulu di bagasan hasitongan. Mangulu di bagasan hakolongon.
sadia be argana, sadia be tuhorna asamna, na ikon gararota. Amin. Ali Tuhan di bata, tata mahami huriam. Secara khusus, hamina di Bandung Reforman daun. Jalo masudi puji-pujian nami, gabi pilihan nami Tuhan. Jalo matang yang nami, mangidu gugu Tuhan, lo mangulahon patikmu. Jalo ma panopotion dosa nami. Jala paloas mahami mangulu, di bagasan hasesan di dosa, nasyakoy. Ali Tuhan, jalo ma panindang yon ni haporsyon nami, jalo ma kapilian nami, jalo matangiang pangondianan nami. Buat kami ma di bagasan tangyang nami Tuhan, huriam HKBP, nanaeng patupahon ulon na balga di bulan Desember, tanggal 2 saat tanggal 8, imasino di kudang. Jala di bulan Juli do Agustuson Tuhan, patupahon ni 32 distrik maka sino di distrik. Asima roham, paingok mahami akan aposom. Asa hatam na badiai, hasa daon ni huriam, hasa ngapommu, na umarga ubay kami. Urupi kami Tuhan, matsuadahon diri nami, manguloy ho, manuhu silang na pinorsaton ho tu kami be. Jong-jong maho di tonga-tonga ni huriam. Bayan maka sinode distrik, dokot aka sinode gudangi, gabe dalanmu, lo pasauton, lo moni roham. Ale toktong jagahon Tuhan, hadam heon, hasadaon ni huriam. Buat kami ma di bagasan tangyang nami Tuhan, sudi ulaon ni huriam di bagasan marturia, koinunia, nang diakunia pe, nang hajuara bagason. Buat kami Tuhan di bagasan nang tangyang nami, sudi ruas ni huriam na met dohot na balga. Tangya ko kami ma Tuhan akayanakon nami na meti. Dohot akan nakon nami nong bajar-bajar, nong matoras, nong sikola, nong kuliah. Lumubi Tuhan akayanakon nami, na ikon holang siak kami ala ni parsikolaan nang parkarijuan na. Tondimima Tuhan na manjagahon pamatang, manjagahon haporsyaon, manjagahon toddi nasida. Ali Tuhan, buat kami madibagasan tangyang nami sundut na matua di tonga-tonga ni kuriam, asima roham, dakupay do kami, asa paulahon musu di gugu ni natoras nami, songon di haposoon nasida. Ale gomos kami mangido tuho, dongani nasida, patiuro kanang pikiran nasida, tiup tangan nasida, di hatutua ni umur nasida. Wak kami di bagasan tangyang nami, sude dongan nami na di bagasan parsakiton, dari rumah sakit manang di Jabu pe. Ali Tuhan, pasu-pasu masuk di proses pangubation nasida, pakai matangan di dokter, dohok rumah sakit, dohok paramedis, songon tangammu Tuhan, parohon hamalumon di nasida. Tupaki nasida Tuhan, di biaya pangubation nasida. Pasu-pasu sudah keluarga na mendukung pangubation nasida. Lekon haporsyaon, lekon pakirimon na balgai tu nasida. Di sadati kinabinungkulmu, alusommu do tangyang, nasida saluhutna. Ali Tuhan, huwag kami di bagasan tangyang nami, sudah kami na marukil di bagasan perekonomian. Ukapi madalan na baru tu kami Tuhan, mangalului ngolu-ngolu. Asa dong Tuhan bayanon nami, di bagasan ngulu nami, rumah tangga nami, tu biaya pendidikan ni anakon nami, tu biaya rumah tangga nami Tuhan siap hari.
Gudang nai Tuhan si pangidon nami Tuhan. Ale saluhut na aka rencana, aka pangiduan, aka sita, aka pita, aka sihol di bagasan roha nami. Sombaho kami may Tuhan. Mangasangon guar ni Jesus Kristus. Jaloma tangiang ni huriam. Amin. Maret dema kita kugut pasahaton pilihan. Hibur roh aku Tuhan Yesus, sudi ngoluku di Tuhan Yesus, ihutonoku do Tuhan Yesus, dangoloau sumurut be. Sai huton dahon haporti bion, silang ni Kristus mahu dapoton. Sai hutun dahon haporti bion, dangoloau sumurut be. So adong pena holodohot, alay rohaku say marsihohot. Tung so adong pena holodohot, dangoloau sumurut be. Hibur roh aku Tuhan Yesus, sudi ngoluku di Tuhan Yesus, ihutonoku do Tuhan Yesus, dangoloau sumurut be. Sai hutun dahon haporti bion, silang ni Kristus mahu dapoton. Sai hutun dahon haporti bion, dangoloau sumurut be. Tung so adong pena holodohot, alay rohaku say marsihohot. Tung so adong pena holodohot, dangoloau sumurut be. Hibur roh aku Tuhan Yesus, sudi ngoluku
Yesus, ihutonoku do Tuhan Yesus, dangoloau sumurut be. Sai hutundahon haporti bion, silang ni Kristus mahudapoton. Sai hutundahon haporti bion, dangoloau sumurut be. Ayat terakhir. Tungso adong pena holodohot, alai rohaku sai bersihot. Tungso adong pena holodohot, dangoloau sumurut be. Masuk Mahita Kamanginang, tu acara penyerahan sertifikat berprestasi doh bantuan pendidikan di tengah-tengah ni Huriata tu anak kota Tarlumubi alani tamulaima meredehita sian 460 sada ayat sada. Godang dope siguro hanami asa tudos odoh Tuhan bi sai tong nahurang hati kerambi sotu dope apor sion bi dirim sambing dihalang iho dongan belas dihalupahan ho. Pinasama tu inang sian seksi pendidikan lau maju aka guar-guar ni na berprestasi upasatan. Selamat hari Minggu di Hita Saluhutna Amanginang. Sesuai warta jemaat nang dijahohon inang naking inang parhalado. Kami di Jongjong imasya seksi pendidikan program gereja ta melalui seksi pendidikan di bawah Dewan Diakonia. Parjolo nahu persangapi kami amang Ketua Kepala Departemen Marturia, amang Pendeta Daniel Harahap, nahu hormati kami, nahu parsangapi kami, amang Pendeta Resort, amang Burhan Sianturi, nahu parsangapi kami, amang Pendeta Fungsional, amang Erhan Nababan, nang saluhut amang inang parhalado dohot tusude ruas ni HKBP Reformanda. Dison kami jongjong amang inang mangidotiki sautik sabar juate amang inang da. Nah, sautik hupasat kami sia seksi pendidikan songone jahon amang nakin amang Padita Sianturi bahwa akan ada penyerahan bantuan pendidikan kepada anak-anak Huria Nadong Dison dohot pegawai gereja yang membutuhkan. Napa duahon non menyerahkan apresiasi berupa penghargaan kepada anak-anak di Huriat Tadoto ala nasida berprestasi. Sian juara tolu 1, juara sada sian SD sahat 2 SMA. Molo mahasiswa IP-na 3,6. Jadi
On Dubai kami asa sangat termotivasi do tuaka sude yanak kota. Jadi yang manginang mangido kami tu salut ruas dukung hamu kami di bagasan tangiang nang moloadong na targorat rohana naing mangaleon persembahan tu seksi pendidikan melalui bendahara ni Huriatta tung maselas do rohanami ala nasian hita doi oleh kita dan untuk kita semuanya. Jadi anggiat melalui program seksi pendidikan ini, program ni gereja tadoon ale di bawah Dewan Diakonia dan margogo haminang molodang didukung salhut akar wasta. Jadi songoni majolo hata pengantar sian hami seksi pendidikan. Nahu hormati hami amang pendeta nakin. Jadi izinkanlah kami memanggil nama-nama yang akan kami panggil ke depan. Parjolomai bantuan pendidikan yang menyerahkan anon amang Padita Resort. Jadi siap tingkat SD Niken Natania Sirait sian sektor Maban Seltim. Andara Kirana Sirait sektor Maban Seltim. Dida Permadi diwakilkan oleh Inang Sintua, oh ada. Mabal Seltim, iya. Dida Permadi dan Prita anak pegawai gereja. Mikaela Aisyah Putri, ada. Jane Dabuke, sekolah minggu. Tingkat SD 6 orang. Iya na? Niken? Jolojut. Tingkat SMP Akbar Sidik Permana. Diwakili oleh Inang Sintua Tiur Siombing. Pedian Pratama Dabuke. Yose Valentino Situmorang dari sektor RAAP. Dita Yulia Astuti, anak pegawai gereja diwakilkan oleh Inang, oh ada, oke, terima kasih. Perguruan tinggi, Adelia Situmorang dari sektor RAAP, Evelyn Tesalonika Panjaitan RAAP, Reynaldi Samsudin Mabal Seltim, Fabiola Amanda Kristi Silitonga RAAP, Astri Nurdianti Sinaga Panti Asuhan Elim. Ini yang Elim? Oh ya. Ya, kepada Amang Pendeta Resort kami mohon untuk menyerahkan bantuan pendidikan.
Kita foto bersama dulu Amang ya. Mulyate di Amang Pendeta Resok. Untuk yang kedua kami panggilkan maju ke depan, yaitu mengenai apresiasi prestasi pendidikan ini untuk anak-anak yang mencapai tadi dari juara 3 sampai juara 1 sampai tingkat SMA, mahasiswa IP 3,6. Yang pertama, juara 3 Aura Griselda Ekaristi Purba dari RAAP. Yang kedua, Daniel Yorbi Pasaribu RAAP, juara 3 ya. Rachel Aprilia Asima Rohana Huta Barat RAAP, juara 3. Heral Marserano Setiabudi Sinaga dari sektor Dago, juara 3. Tisha Belle Saint Kimberly Hutauruk, juara 3. Juara 2 sekarang. Nicole Valerina Romantiona Huta Barat dari RAAP. Cheryl Elizabeth Marlin Marpaung, sektor Cipaganti. Yang juara 1 sekarang, Bestar Sean Kendrick S, sektor RAAP, juara 1. Andro Eliazar Poebe Tamba RAAP, juara 1. Filia Indriana Mary Christine Sinaga, sektor Dago, juara 1. Brandel Leason Lumban Raja dari sektor Dago, juara 1. Kristabel Nauli Tampu Bolon dari Maban Seltim, juara 1. Benaya Hotasi Laborasi Payung Maban Seltim, juara 1. Serena Christine Hasiana Silalahi sektor Sarijadi IP 3,6. Surya LH Elian Gogo Saragi dari sektor Dago IP 3,6. Kepada dohot hormat Tu Amang Kadep Marturia, kami mohon waktunya Amang. Salah.
Penyerahan Sipalas Roha diserahkan oleh Amang Ketua Dewan Amang Sintua T.Y. Simangunsong. Dipersilahkan waktunya Amang. Pinangido tiki tuhita, acabar foto hita satokin ate amanginang. Seksi pendidikan maju semua mang. Mauliate di kita saluhutna, mangido maaf hamia manginang, apabila di acara ini ada yang kurang lebih, anggiat tu berikutnya boy lebih baik lagi, mauliate. Uriani Tuhan Yesus Kristus, jongjong mahita. Marede mahita sian buku ende 134 outso asi roham. Outso asi roham, outso gedang basam, dia si
tatangyakon ma peliata. Ale debata amanami na di Banua Ginjang. Hodo haroroa ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dokot na ulis nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mitu kami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pelianon. Patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tondim. Asalam hutanda hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mando mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana dilehon di tondiro di pamataku. Hosa jahat grogoki rodi saluhut artaku. Hupasahat itu nasalam sataku do. Ale amanami na di Banua Ginjang. Say pinorbadia magoarmu. Say Roma harajaonmu. Say saud malomo ni roham di Banua Tongaon. Songon na di Banua Ginjang. Lekon matu kami sadarion hangauluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajaon dohot agogon rodiha sangapon saleleng nileleng na. Amen. Mulak mahamu di bagasan dame. Jalo hamu ma pasu-pasu sian amata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakom Tuhan debata mabukina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabukina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutondim. Amen. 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 Goda